Fragile, pecah belah. Lah, ini diecast atau gelas sih? Hai sobat diecaster, jumpa lagi di channel Wells Garage. Lagi-lagi ada satu buah paket yang belum saya buka. Jadi ceritanya di bawah meja kantor saya itu udah numpuk banget kardus-kardus yang belum saya buka, isinya diecast. Ini dia gambarnya. Itu karena makin lama kayak makin numpuk, bikin kaki saya agak kesemutan karena nggak bisa masuk ke dalam kolom meja. Jadi kita akan unboxing satu-satu. Kemarin kita sudah unboxing gift yang saya dapat dari Om Fitz _diecast_official. Dan kali ini saya pengen ajak sobat diecaster semua untuk unboxing paket yang saya beli dari Tomica Edict. Tomica Edict ini saya PO dari dia kalau nggak salah 3 bulan yang lalu. Ini juga paket sudah datang 2 minggu yang lalu, cuman saya baru buka sekarang. Dan kali itu saya pengen ajak para sobat semua untuk lihat isinya apa, sampai saya rela PO 3 bulan di muka. Tadi ini saking si Om Tomica Edict ini jaga banget, paketnya bagus banget sih, boxing paketnya sampai ditulis fragile, pecah belah gitu, supaya paketnya aman. Kalau nggak nanti dibanting-banting sama pihak ekspedisi. Tapi ini kayaknya aman banget sih kardusnya. Oke, kita lihat aja isinya. Ini masih asli dari ekspedisi. Tuh, kardusnya mantep ya. Kardusnya mantep banget. Ini dia Tomica Edict. Sampai kardusnya loh, ini cetak loh. Bukan spidol, tapi ini cetak Tomica.edict. Nah, teman-teman nanti bisa lihat Instagramnya Tomica.edict, dari nomor handphone 081908 sekian. Bisa lihat item-item yang dijual di situ. Oke, langsung aja kita buka paketnya. 3 bulan nih coy saya PO dari Tomica Edict. Isinya apa ya? Kira-kira para sobat penasaran gak sih isinya apa? Saya juga penasaran loh ngelihat aslinya, karena ini lagi hits di tahun 2018. Karena orang-orang sampai ikutan PO 3 bulan, ada yang 3 bulan, ada yang 4 bulan. Bahkan ada yang mungkin langsung ke negara asalnya. Oke, ini dia. Mudah-mudahan isinya bukan zong, tapi di sini sudah di packing rapi. Ada packing lagi sama butiran ya, apa namanya, rempahan. bukan rempahan, apa, suwir ya, pokoknya cabik pokoknya itulah, pokoknya ada potongan kertas di dalamnya kosong, saudara-saudara. Kita masukin lagi biar nggak kotor mejanya. Ini dia isi dari paketnya. Serang, udah kelihatan belum masih? Ada apa itu? Ada stiker-stikernya, ada angka 58. Coba kita lihat dulu. Ini isinya apa? Oke, para sobat, udah kelihatan kira-kira ini isinya apa? Sudah ada angka 58, terus kemudian ada warna putih, terus ada tulisan 2018, ada tulisan TOMY, sama kayak ada keripik-keripik kayak gitu. Oke, kita lihat isinya apa. Mudah-mudahan ini isinya keripik beneran. Keripik yang diidolakan oleh sobat diecaster
baik brand Hot Wheels maupun brand Tomica maupun brand yang lain gitu ya. Kita lihat isinya apa. Oh, bener coy. Ini loh sob, paket yang saya pesan dari Om Tomica Edix 3 bulan lalu. Saya rela-relain untuk PO dari Om Tomica Edix gitu. Ini adalah 2 buah Honda Civic tipe R, ya kan? Ada stiker loh, ada stikernya. Ini adalah edisi terbaru di tahun 2018 nomor 58. Ini ada warna merah dan warna putih. Itu juga skalanya 1:64. Dua-duanya sama, yaitu Civic tipe R. Saya juga punya yang seri sebelumnya. Itu yang nomor 76. Ini juga 76 ini termasuk langka juga. Kemarin aja saya nyari ini pas di Kelapa Gading itu nggak ada, katanya nggak keluar lagi. Bener atau enggak, tapi pas kemarin saya cari di Kelapa Gading MKG2 itu nggak ada lagi. Dan info ini adalah item yang saya menangkan waktu giveaway-nya Kak Wita Yuliani, si Intani ya, Kak Wita lah, pokoknya Kak Wita, si Ratu Tomikanya Indonesia. Terima kasih Kak Wita, saya menang hadiah utama dari giveaway-nya dia, yaitu 1 buah Honda Civic tipe R. Ini masih belum saya buka loh Kak, gitu. Jadi saya punya 3, gitu. Ini punya 3 item di sini Honda Civic Tomica yang nomor 76 sama nomor keren ini kita lihat. Oke, gokil ya. Ini biar ini keren begini. Nah, cakep. Oke, ini jatuh. Oke, ini dia 3 buah item Tomica. Dan ini adalah 3 saya sangat sayang untuk di unboxing. Tapi kalau para sobat request untuk saya unboxing, saya akan unboxing dan saya review. Jadi buat para sobat yang sudah menonton video ini, bisa komen langsung di bawah. Tinggal klik maunya di review atau enggak, satu-satu atau sekaligus. Silahkan di komen, saya ikutin request para sobat Daycaster. Tapi buat para sobat Daycaster juga yang belum mengklik tombol subscribe, silakan langsung klik tombol subscribe-nya supaya saya makin semangat untuk membuat video-video terbaru dan memberikan informasi-informasi yang menarik seputar Diecast buat para sobat Daycaster semua. Oke, tinggal diklik. Ingat bahwa klik tombol subscribe itu gratis loh sob. Loncengnya juga gratis gitu. Oke, terima kasih sudah menonton unboxing video unboxing paket yang saya menangkan 3 bulan lalu dari Tomica Edix. Ini dia 2 Honda Civic tipe R tahun 2018 nomor 58, dan ini akan ajib sekali. Terima kasih, sampai jumpa di video berikutnya. Explore your Diecast and make it fun. Mantap.